Porque vamos o whakata boa pa me hen talangata e te au o whaikto mama o ka ata e whainga maari e koni. Ke o atoa mo programa whawiki koia pe mo e whawhango sai o ne. Ki he weekend ai a koe ko heni pe mo whaifika o sare swaka pe me sene Australia pe pehe foki ki a Miss Pane Waka pe me South Auckland. Ke mau whahoko te tau programa koia ki he ahoni.
Ko pa mo whakatawangi ka inga ku wong le rea pe tau proklama ke tiki motol. Ki apina pa ka whea tu ku ke lawa whainga maari ke mamata mai ai ki tau proklama he ata pe mo le o ku o atu tai loto whiawhia. Mo loto mawhana ke tiki motol ko tō pe. Taim ta tau whoko whiawhia ke tai le rei. Ki nā tō i he pongpongini ma ukau whadahen. Whaiwhikau sareswaka ka be mispani waka. Ku wate taitari lot whiawhia ke tiki moa, whaiwhikau ka bea mispani. Mo whiawhia ke whaiwhikau, whiawhia ke family ki he wikeni. Tua mafi, o tua ko tamai alo buhono lau maari i e ta wau sia e pongpong whaogoin, i he wiki whaogoin ke whakakato, e tau polokalama anga maheni. Solo koe whanuani o ku alupe taimi ke fumomoko au pito sene i he tuu atu koe he taimini o ku tatau pe ai po uri pe moe aho ku whaingata au pito ke mau ha mawhana. Neonga ulo e la solo kau kai yongo ia i he tuu koe ai momoko ea o momoko i he whanuani. Pea koe anga ia e tuu lelei pe mea kotoa pe, koe mea pe na e ngō koe toloi e tapolo kalamahe me a pe a hoko ai o foi e mautimi a New South Wales. Ko kapana e kaiki ke toi toloi e tapolo kalamahe ne... Malohi pe. Ne malohi pe, ka kuhinga foi ko toi toloi e tapolo kalamahe. Pea koe whamiri ulelei pe, sai pe family he mea ko e tu ko he taimini o kuai pe ki fe tanoa aki ki he update ko ia o ki pare pe ka ko no tu ko ki he ngai programa hoko mai amui e mau pe ha whainga mari ai ke toki analyze o whakalelei katoa ai ngai mea ko ia kauku i he tunga whakawhi mari pe kau whafoka solo malo pito. Malo pito whaiwhikau pa ku whamalo atu he lawa koia. O whahoko mai update koia ki mo he tau programa mispani. Malo e tau rei pe me i South Auckland me hena mo whewheha ke mispani ke wiki whaokoini. E tau whawhita i pe solo ko e tau toe whimata ki aoni. E hoko atu e tau programa. O ku hangi pe koe mea kulawe ke e whaiwhikau. Koe te kehe ea ia. Neonga ulo mai la a ka koe whariunga pia o taimi kai toi lawa taia ke le ei ngai ha o natula e koe pure ia e o tua ka ku whawhitai pe koe tau toi whimata ki a honi whatala noa e a honi ka ko malo pito solo ka kua poki atu malo pito ku whawhiawhia whoki a weekend whaiwhikau ki mua ke tau hoko ki he konga ua e tau polokalama ko te whito e polokalama whawhango saione. Ka ko whiwhiawe ke tau ki wakai mua ki tonga ki he tuunga kui ai ho tau wharearea. Tau kau take pure anga pe ku anga whewhe pe ku tau ke whanonga ka ki ke nani he tau whanonga pe ku tau wafe tato ha wheitu ke i he whanonga whakapolitikare koe a ku lawa ke nau tataki ai whanua koe mea mawinga whoku whai ki ai i he weekend. Ko e whafoki mai patseti o Talanoa, patseti lahi apito eni wofi he takpiliona e patseti, e ku ka koe foki mai ki wharearea ke whai hano Talanoa i e whanki kongkonga hale patseti. Ka ko whatonga i pe o ku imene tau Talanoa ke tunga whapaanga o ku kei lahi apito pe ngahi mea o ku haa mai mi wharearea hange be ku hange ko ke mau ngahi tipei ti mo ngahi hafua ka ku lo be ke fe ate tu nga ko ku ai na e foki ai me e ko wakai to i lo i he ne ko e tan ko le ko e ta no e patse ti una tala no ki he kore ki he takta kilo ngahi wa he nga ke tano na hala me foi a honi pe na ane afi pe na tano na e tari ai i a whaka au si, ai ko tau pe ka toenga patseti eni he, toenga eni he paanga koe nai, panga mawahe nai kore he preanga koe ni, e whaia ke whaawa ke nau ngāwe ke atolu noa, pa ko tuina nau, whakaukau koe paanga au ke toi, a nau whotu urewa tari whare area, ke wahe taki taha kilu, ke ngahi
wahenga e whahoko ake na tanuhala. Koe mea maari nei whataka he paremia. Hana nau kore na tuki ke onge pepa angai ke ki wahenga. Ka whatunga e mea ne whotu ke tuku pepa angai whalipaanga. Ke ngā ke mau kai nau toki o mai o mai pe whai pe whonga maheni kou na wangi ai. Kai whia mai whalipaanga. Pe atu rewa e ngai kau taha me ke whatanuhala. E ka pau na e kai ke whataka ngai. Me tatau pepa ngai ne alu ki ngai ngai foi time no koe ni pau ke ngai ke os me tatau pe me na ngoi report ko pa nga fa henga ono fiu kono mai ke mau la heta mau ngai report la ko ngai ko loto ke ke atu oku pe ka ke makai mai ke tau tu nga ko ngu ai tau me ai fare area me patse ti tau ke lere he e fonga no lere i whakaluk fua ka kai pe tau lere he campaign ni da ni mo mo ta hau go de fon malo picholo pea hange pe ko ngahi ko o whalanga talanoa ki he tuunga koia o e wahe ta ki taha kilu ai kau whafofonga kono hinga ke tanu ake ngahe la solo ko maari au pito mea ko whakatau hosi ko ofi foke fili tau kai ke tau kei whakatau e whakahosi ka ko tau whakatau e tau tolu e whakamiuri ko foi plien ko foi whakaai ke tohoi ai pureanga motua ki ai pureanga fo uki tua ta ku ke sio ki anga ko whakahuhu mai palo parema fare solo ko palo parema o fare area he ko o ikai ke ai hakakai o ku mauivi whakalau maari ke lava ke nau ke hau ai palo parema pe hau mo ngahi kapua ki o mau pe nau lava ke nau tofa totonu e hala ke inase fonua me he tu i o au ke kakai i he lelei o e fonua ko foi mea goni o ko foi toho i gani o e taktakilu ko e ni ko hono whakatau o e teu e whiri pia ko hono lau maari e ia o ku a au mai mi honau loto ai koloa kovi ko uhi aki eni whakatoka nga i e whare o kuiai ai kaupal o kuiai ko ki toko ua pe ko toko tolu pe ko toko wha ia me pure anga ko mariu atu ka koe toenga ko o nau tau ini ai ko foi whakatoko lahi pe ia ki e hiki nima pia koe foi tunga whakatu tāma ki a kuiai whare ai whare area ko uhi he ko iwi ko o e toho i ke whai hala mo e toho i ke whai totonu o ku pure ia pia me kau paloti whakalongolongo. Kai ke lava ia ke nau mahino e nau tolo mea whai e area. Area pe whai ko e puranga whaumu e puranga motua a ki toko tolu me he porque toko wha me he o sean ko ia pai mahino ia ke toenga o e whare ko nau mea na toko whai ko uhinga e nau i loto luaki ko nau palot whakalongolongo pe. Ko hiki peo nau ni maa ke winde whai koe tā. Pare malaki solo e whare. Aia koe tuunga ia koe o hange me koe patseti pia moe hu mai koe na ume. Koe mea pangu pe koe uhinga pea o tari ai. Koe kau palot whakalongolongo. Ka ke whakatonga ngai. Koe kia haivi e pureanga whoou. Ke lava ke toka maari e. E nau fotu tumu e nau pala ni ke afuhia ai lelei ko ia ke tofuhia ai e fonua. Ko hana ui ngā puke tungu ia e puranga motua. O nau nofo o vilo pehe palo parema. Pia koe anga ia koe o e sio me he polo kalamani koe fufoi whakatau hosi mata a tahaena i maman. O kui kai ko tonga pe i maman. Ai fufoi whakatau hosi koe nā. Ko haia whakafofonga o kune mau hapaanga e tākilu. I kai koe paanga pea e tuhau pea e whonua. Ke o atu ke vahe. Koe anga ia sio me polo kalaman solo kau whafokia.
Miss Pane, pepe ho wakai ki he tau wharearea, mai tukunga koe ai tala noa koe ia ki he tau patsetiku pepe ho wakai ki he anga e tuu koe ia e wharearea. Malo pito solo tau whawhita. Koe iaha taimi ke tau. Mau inga o pito fok solo. Ai ngahi en kolo kotoa pe ke iai haleo e pur ai kawako mei loto. Ke haleo ai kau karistiane. Ke haleo e kakai ke nau lea mai ka lava ke whakamau to tonu e mooni koe oi whare. Roa ke mea koe o kousia atu koe ki ai solo whakatatau ke he patset koe ni. Kauen he patset whakahistoria. Koe. Ke pehe koe whakahistoria whatoka ngai fwoi patseti motua. Me he ngahi pure anga ki mua koe fwoi patsetia koe ia o mei te fito pe ia i he wahe ai whare. Koe ne whakahistoria koe ai patset koe ni he oku ne whakaha mai o kuiai e konga mo inasi ke ne hanga whakaivia kau private sector. Koe whai mea mahu inga taha ia. Ke hanga e he whoi patset koe ni o tuku mai ha whoi inasi ke whakamana wa i aki ka pau koe tau tui ia ke tau whenga ke maui e ekonomika. Ka ke whatoka ngai whoi tau e tolu ko osi e whoi tau kau paremia ko nau situ a. Ko te whesite e behe whoi patset tatau pe ia. Te whito pe ia he nau ngahi wahe. O mahino pe ia. Ai nau ngahi tau mua ngā haue koe mea tatau pe whao moi pureanga koe. Hoko atuai pe pureanga koe. Kau ene pureanga wha historia e nau patseti. He oku nau hanga tō mai ha whoi paanga ke whakaivia aki ai private sector. Pea solo, o koe maari e alahi a aku i he ki pō kalama o kumu whaalere ai a common sense. Ke whatoka ngā i e mea o tala noa mai e toko taha koe ni. Koe toko taha hene kune mahi noi. Ai ngahi mea koe tene hanga whakaivia e kakai ke langa hake nau maui whaka ekonomika. Ka koe ku tau mai e ne tala noa ki he le ngāue aki, koe common sense ko pau koe whoi mea ngāue ia ai temo kālati. Ke nau ngāue aki ai whakakau lerei, ngāue aki nau ata mai, ke nau hanga whom wa mea, ke langa hake maui whaka ekonomika, ai whonua, kai tau te whito ke masiwa. Pako kuhinga e solo ka mawhai whikau e to'o mai a whakatata mahino koe ni ki pō kalama koe ni a common sense. Koe tau toho mai koe ki he tōnga whakakaristiane. Koe tau ngaue a kia a ho tau konsenisi ke ne talamai e mea uhala, mea utonu. Pea toko e mea uhala, kai hanga e ho tau konsenisi o ngaue ake mea koe whai totonu, mga mea koe ake langa haki ai e pureanga. Koe pureanga e langa haki e merino. Ta tau ai pe. Ka pureanga e langa haki e merino. He kai langa haki ha pureanga ia e longoa a koe ni. Pe au koe purea solo he maa he nai omi e whahino hino ke he pureanga motua koe pureanga ni o whawhepakila taha. Ke he ulerei, pa mo u tāpua ki kotoa pe, o ku hō mai mai pureanga who'ou. Ke langa ia i e pureanga, kau mai whonua solo kau whawhoki at malo a pito solo. Alo pito, Miss Pane, ai toko ni koe pa mo yanga o mai ho o whakaukau tawatain. Ki he tuunga koe ni kui ai tau wharearea pa mo ai tau wakai pe mei tua. Koe whoki e tau iloto ke tau ilo. Ai kano kato e ngahi mea koko ai ka kutau lawa peo
o wakai atu mei tua, ko hape ki konga tau lawa wakai atu mei ai, o tau lawa o whai mei ai e tau talanoa. Nā lahi foki ai manawasi ai ni he talanoa ko hinga hi mitia sosiale. Ko hinga ko palaparema foki pure anga ko tahe palaparema pure anga ko ni e whaifikau mo mispani. Ko i kai ke nau mao e whika pau. Ai ko a majority ko oku whao ake anga mahene ngai pure anga ki mua. Ngai pure anga foki mua pau te tau seo ke liri koe wafe wanoa hao ai. Na e minista e toko tahataha pe toko tahaua. Pe iai leo me nau toko wha anau tolu pe toko fiha. O laka hau nau whika ana tohe vai ua. Te nau malomo pe nau tolu mei tua. Na ngau e ke ngai pure anga koe au ke pure anga akilisi na e pe nau kau malomo mei tua. Pe ka taimi kou nau maa wai majority pe he. Ka ia hawhahinga mea e fie mau ke liriu. O i kai whi unga mo mea na nau palani ki ai. O e whakaosi foki he pāloti. Peka taimi ke hawa ke pāloti, koe ke nau, o ku nau kei mālo he pena tolu ke whai mea ku nau palani ke. Koe pureanga koe ni hanga, o hanga pureanga whakaofa. O ku kei ke nau mau e majority, he ku tau pehe pe ka kau no pere, te nau lau peo alu ka nau tolu, te nau lau peo alu ke whaha e taha. Peka ni tua nau, mei mahala na ku mei toko lahi ange, ai whaha ia koe ni, o te nau nofo o whai whakaanga, unau i tua, he kau whawhonga ku koe nau kabineti. Pea ka paurewa e mariwa te kau no pere kei, te nau mālohi mau pe, hanga kou tau wakai koe ki ai, pea ku asi pe he patseti koe ni. Ka ngai patseti koe ko nau sio ke ngai patseti ngai tau koe ni kua o si. Ka taimi kou, o whai pe whonga pe heni, awe ke komit paanga, pea whotua te he kau, nau tolu koe ki tua he kabineti, ma whotua tu ke pehe, mo pehe. But the end, ko time ko five kon pe mai be pure anga ukai e fai palo dia malo be pure anga koen ko ni foto o tupe o si no fo pe fe me ko e diriu e fe me ko fe mau fata tau me foto he oktokola hiange e fa ia ko ko ke na kabineti e fa ko na kabineti ko tahia o palparema o fe anga ko ke tata o ko palparema ia ke pare mia mo pure anga ko ni na fai pena do na fatongia para tali para kai ke tali ka ko tu o wainga hime o kulili wai i hanga vakai atu ki ai fai ka pe ku pe ka hanga vakai ki ai pe kai ka ko tu uia ai pre anga ko ni i vai anga hime ka ku tau fa pe dai pe ko nga ko patseti o kwange pe ia ko at the end go pa ke tali patseti ia he tau sio ko ki ai neo ngai tala mahi ka kahi ka ke tari ka ko pau ke tari ko mea ku whalere ka pure anga ka ke tari ko ne hola whai e pure anga pe ko tapu ne whare area ka te ai fo pu ka hai whainga mea behe ko ngā ka lava ke hoko atu no whalere pure anga e whai whikau ko tu ko he tai nimi he whanonga atu na tau whaatala noa fok ko na ki hanga o mai mau pe i he programa whango sai ane ke tutu mau pe ma do tono whare area ke ave mea mo mua atu ki mua. Ka mai mea ko o na whaatu ki mua ave ki mui. Ko ngā ka lava ke lele whare. O ku wakai ki ai whai whikau me ta whaake wholawhola ku kei tuku pe mea i mua pe ku tau pe ku kei tata au me pe ia i konga ki mui whare area. Ko pare maa solo he kui kai ke pehe ke to o tuku ki mui. Ko hono mo ni ko riki tua. Riki tua, ko ia. Ko riki tua, matua ki whakatae au ngā i solo. Ko ia. Pe ko taha ia ai palo parema o tonga. Ko hono ui ngā he ko tonga ia, o ku kehe a tonga pea meiha toi pure anga, tataua tonga ia mo isilieri. Pea ko hono kāpasa o na ia koe wholofola. Ko ia. Pea koe tuunga koe o kui ai whonua ia. Hanga koe ni, kau ki lave ki kau nopere. O ku hinga whoki koe au whiwala o e tui, pea koe nau tuu i hu o nofo ki wharearea, ko ki nau tolo e kau whakapala nisi koe o ngahi mea o kuarea i he whonua. Ke pala nisi ai umea kotoa pe me tawhaaki ai tui mo e kakai. Koe parparema o nofo ia nau tolu koe o ku nau no pere. Parparema ia koe winga tolonga e whaingata a.
Kono hinga he koe au whala o e tui, koe nofo he tawha ki e tui. Pea koe whakaongongo ki e tui, talangofua ki e tui, whakaapa-apa ki e tui, o kui kai ke pehe kau no pere he taimini. I he ngahe tau ki moana e lava, talu me he longa koe i he wafe he hongo fulu, i he hu mai ai politikare, pea ngā unu māmaari e rewa ke more ai lau maari e o e tuunga whakanopere me honau whare, more au pito ia. Ma furi e kau nopere ia, hange ia o nau toi, hange ia kau frontline ia ai te volong, nau tu nau tolu o toi hanga ki e tui. Sai, kau ate mea whakau e ni pia mehe, i he mea koe mau whakaha. Koe tui, koe whakawhawhanga ia e otua. Koe whakawhawhanga ia o e otua, ai otua koe nai komna ni te. Sai, nai pehe e he tokolahi i he temo kalati, nai whai e ririu e akilisi, i kai. Nai kai uhinga akilisi aki ai. Te kai ke usia, te kai ke talanoa au mo akilisi. Pea te kai ke mawhetaulaki maua mo akilisi. Ka kou mau ewe mama o mea uhinga akilisi ai me toi tapu. Pea koe whakawholofola mea ia koe nei uhinga akilisi. Ka hana uhinga he koe mea nei tau kawei e akilisi, no whamau e mawhai he tui. Ko hika e tukuange, a hono ngawe e whunga waka. Sai, koe mawhuri koe ni koe, e hua demokalati, ma tuaki, kua au ke kau no pere, kua kau no pere toko lai whakapuripuri o kui loto e whare area, loto na tolu ke tukuange tu iki tua. Koe palpare mai ia solo. Pea koe mea ia nei whakahao. Ihe mau whakahao. Koe nau whenga ke tau e tui o tuku ki tua, tokua ka tau hange, koe ngai whanua civilise o e temo kalati. I kai, koe temo kalati whakau e si te ia, na koe temo kalati koe ia ai tangata. Pureanga e tangata, pureanga mamani. Ko tonga ia o tau fihia tau tolu ke whai tuku kominani te. Na ka pahe kai ke tau whau tau tolu ai, koe au haa e kakotonga. Kau whawhoki atsolo. Malo pito whaiwhikau ko tuku mahino ai tānaki kou koe whahoko. Miss Pane, te wate whainga mare ko nika koe ke whai maha o tānaki mai ki he whakaukau whai kei. Tāna noa ki mo ke tau hoko ke tau konga noa. Se ko whawhita iso, pia hange peko ngahi mea o whai eri tau tala noa he ahoni. Ai mahu inga koe ke pureanga. O ku hange koe mea kulawe ki ai whaiwhikau. O koe fu paupare malahi au pito ia. Anga e usio ki he tonga no whakalere aki e he sea e taimi kakato. Ano whakamau i koe ka ke whakatoka ngai. O ko ikai ke ne lawa ke ne hanga puke he koe pureanga fo'ou o totonu ke nau whakamama e nau ngahi poini mo mea. Ka mou whakatoka ngai. Te kia ipe ke homo mai hataha, mi he pui pureanga fo'ou ke whakamatalai ha ane uhinga mo ane whakotutu ku os whakatonu i aku pe ia. He o totonu whaki ke ki puke e sea taimi kakato, ai foi pureanga motua ka orewa ke ma opo e umea koe, o uhinga ki ai e foi pureanga fo'ou, e ko nau tolu o nau whakalere ai pureanga. Ka whakatoka ngai, mou whakatoka ngai, kai ke lawa ha foi mea e ke tala noai, he koe ne hua pe foi mea ko se o mai na uhinga o se o mai. Koe mea koe na e totonu ke nau whai i he taimi koe na nau i he sea ai. Toki huna toki tua, o mai e foi mea ko iaka i kai ki nau lava ki nau tolu, o ngā wei mo tala e foi mea ko iaki mo a ke kakai. Ho mai e pure anga fo'ou, o mai e nau ngā whakaukau, wholahi mai ke whonua, pe moi kakai, osko ia, nau toi tū nau tolu toi tā i pe foi mea,
Ai foi mea koe nai totonu ke nau whai e nau tolu iho nau taimi. Kono whai ngata anga ia solo, he uksio koe he totonu au pito ki he sea e taimka kato. Kene hanga whaonga i hono tuonga sea, kene hanga puke puke, ke tukuange ha whainga mari e pure anga who'ou, ke o mai e nau whotutu o. Ta kawa i pe ia, pe waha nau uhinga, nau taimi. Ka orewa ke maa opo opo e umea koe utalatu, pakatoki aha nau whakatontonu, pe nau toki hu mai. Ka ke whae toka ngai, ai more ho nau taimi, whotu mai e mea, whakatontonu. Whotu mai mea, whakatontonu. O ia e anga e kusio atu solo ki he ngahi mea o whai e longa a moe tālanga ka ko whafoki atu. Malo o bito solo. Malo pito, Miss Vane, pe ko tui mahalo ku mahino ai e whatala noa ku whahoko whewhikau. Ka ma Miss Vane i e tau ki i wakai koia ke tuunga gue e tau tuunga whapolitikari tonga. Ka ko ngai ko tau taimi ko ku loto peke tau hoko mai ki he konga hono ua. Ko e kawenga mahu inga fugeni whewhikau lawa ke o mai ke whai ka whatala noa tau moto tonga ko o dua motonga ko hoko tofi ia ka te tuku atu whewhikau ke te koe. Ia, malo bito e solo. Mau whanga maare, ko hika tau whok mai ki he tau te pire whakalau maare o e ahoni. Ko e kaweinga o e tau te pire whakalau maare i he ahoni he polo kalamani, ko e otua motonga ko hoku tofia. Pea ko e moto eni. Ko e kaweinga eni ai tonga. Ai otua motonga ko hoku tofia. Ko e to'o le soni me he tohi sā me vahe hongo fulu mao no. Aia, Mr. Pega, pia mo tupou luaki, i he na fatu, ai whakakaukau ki ha moto, ke whakahuafa aki ai whonua. Aia, na to'o me sā me hongo fulu mao no ves ni ma, ai au pehe lau ai fatu sā me. Ko hoku inasi i he tofi a. Mo e inasi o e kuipu a Sihova. O kuke puke puke hoku kolo a. Mahina au bido i e fat sa me koe ni, koe sa me ni a te vita. Pea koe sa me koe ni, koe sa me o ku whakahuafa ia, mei he ngā sa me, koe foi sa me, o kui koe sa me koula. O kuhinga hono whakahuafa ko sāme o e koula. Sāme koula eni a te vita. He ko e tala loto eni me he loto lotonga mo e uho honga o e loloto mo e whakapouri lolo. Ko e moina e tae amanekina e toi whai hariwaki mai. Ne osi mahina tuunga e moi a te vita. O maka tuunga i he ne tō. Mga tuunga i he ene tapewa. Pea whai e te vita e fwoi sāme koe ni hongo fulu mao no. Pea maria bito na e toho mea i ai kaweinga koe o tua motonga ko hoku tofia. Aia koe vesni ma. Ko hoku inasi i e tofia. Mo e inasi o e kuipu a Sihova o kuke puke puke hoku koloa. O kua e me sāme koe ni ko sāme ua fulu mātolu. O ki kai ke toi kehe hona ongo, hona lau mārie, mo hona uhinga. O kua o ku tuu a e sāme i he tangata na e hokosia ki ai whaingata la. Pia mahino me he ne au sia e whaingata a, tā ko Sihova me. O ki kai hato e taha i mamani e unga ki ai pe malu ai ka ko Sihova me. E hanga rewa he toko tā whatsa me o to'o mai a e uhinga e fo i rea koia ko hoku inasi i he tofi a. Mahina o mina kang tautolu e tofi a. Ko e tofi a ko hangahi tāpuaki pe ko hangahi lelei tuk whakaholo. O kulawa
ke mahino o kui kai ko tāpuaki nā te ngā wei. Ka koe tāpuaki na e tawhe pe ia mei he kamata anga. Hage ha vai tawhe, o ku tawhe mai me he mata vai, pia mahino pe ia koe koloa whakawhamiri, pe koe kere kere, pe koe hapeha whaahinga nau, pia kuo whakahuafa ia koe tofia. He koe tofia o ku mahino koe koha lelei o ku wausia e hataha na i kai kene ngā wei. Ka ku ne mau monu ia a e whaahinga koloa ko ia. Pia i kai ngatai, kai woke na e i kai mohataha tene i loa pe ao moia. Ngata pe i hono otua o Magatonga i he ene au sia. Whamahino he sā me ko e ni a e whakaoho ware pe e ne nofo i he tairiri mo e mana wahe, mo e iri fia, ko e uhi ko e ngahi whaingataa o ne hao ia. Whakaoho ware pe kua ase o tua Magatonga he ne au sia. Ko e hamai ai o tua i he mahino ki he tangata kua whonu ai whaingataa tā koe e ne hao koe otua. O ku peheto pe solo ai taimi o tau au si ai whaingata. Pe koe taimi o tau au si ai whaingata solo hu more e tau amanaki. Kai ke tau toi ilo e tau tolu pe ko whē ko a ha wheitu to tonu te tau hao ki ai. Pe lola tanga e tau pupu tuu ko ia kua ha whakawhokwha ai otua ia. He fuuivi o i whakamoui. Kai ke tau mātai o tua, kai oho wale pe o ku asi mai fo i mana whakawhokwha ia o hao ai toko taha koi o whaingata ia me. Ko e uhinga ia e whatu sāme. Ko e tofi a ia. Pea te utala noa e whatu sāme ko ina te vitake. Hanga e te vita toa mai e fo i tofi a e ua. Uruaki ko ke nani. Ua kolangi. Ko e fo i tala ofa ia e ua. Na e Magatonga ai a hono whakapipiki atu e tupau Uluaki pia mo Seili Peiga ko ia paremia ai tui e taim ko ia. O na hanga whakapipiki atu ai fo i tala tofia ko ia o Tonga. Mo e whaka amu. Mo e whauna loto. Mo e na pehange mai ko Tonga eni. Ko Isileri eni, ko Kenani eni, ke tau hoko ko e tofia ki tau tolu e otua. Ko e otua mo Tonga, ko hoku tofia. Sai, ko e foi, kau talanoa sa me ia e aho ni sa mtaha no, talanoa ia e foi tofia e ua, uruaki ko Kenani. Mana tui solo. Ko e foi tala o whana e to e foi tala o whaia ia e Parahame. Ko hono whekau ke hiki, pia ko ene hiki nei kai tala e wheitu e aluki ai. Kai whekau pia ke hiki mei ua, mi hono kolo tupu anga. Pe i hene hiki, o ne alu, i hene tui, mo ene falala o tua. O au ai pe, o pekia a e Parahame ku osi, mau e tala o wha. E Parahame. Ko hono hako, te nau whakau e whanonga ki Kenani. Sai, i he taimina na wau ai ki Kenani, o mahino koe tofia ia. O tua motonga ko hoku tofia. Tā koe tofia na e uhinga ki ai o tuanga e Parahame ko Kenani. Ko ene whekau i ene whanau a Isileri ke nau alu ki Kenani he tene whaki ko hono pureanga o Isileri. Ko e tala noa koe ni, ka koe halanga eni o longa a moe tau moe ke o flotonga hoko i Isileri pia mo Palestine e taimidi. Ka koe uhi o kai ke tau polo kalama he ke moe tau ko ia, tau polo kalama ki tau tolu i Tonga, ko hoku o tua mo Tonga ko hoku tofia. Sai, i e taimika na e tutuni ai koe na wau ki ke na ni ke vahe,
ke vahe ai fonua. Pea kai vahe fonua ko na utofia. Pea kamata e vahe alu pe vahe pe alu pe ni ko lahi taha ia mono hako alu e pe o hau ka sio sifa. Ko ne hau ka sio sifa pea mono hako nau tofu hia kodoa i he tofia. Nau mau kere kere, nau mau konga fonua pea kua hoko rewa ia ko nau tofia. Pea tō rewa foi folfola ia i loto ai. Tō e foi folfola he sāme o pehe he folfola. Pehe he folfola ia. Ngata pe i he haa liwai. Nai kai oange hanau konga fonua nau tolu. Nai kai oange hanau konga fonua nau tolu. Ko hono uhinga. He te nau tofia, ko nau tofia o nau tolu ko sihova. Aia ko uhinga, ko sihova e tofia akia e haari vai. Ko e haari vai o uhinga ia ke kau fai whekau. Pea ko e kau fai whekau. Ko nau tolu ia, ko e tokotaha ko toa pe kua pani. Ke hoko ko e fai whekau. Kua ke hoko ko e tokotaha me he haari vai. Pea o totonu ke hala ko he koloa. I maman. Ko koloa ou ko langi. Ko koloa ou ko o tua. Hari vai. Ko kau fai whekau ia. Sai. I ona tufa ko e kere o kenani. Meia lumpeni aloha o ke sio sifa nau mau kere ko toa mo nau gai hako. Ngata pe he hari vai. Na kai ke oange hanau tofia. Kai folofola si hova. Ko mo ko e gata pe i he haari vai, na e kai hanau tofia. Pea ko eni ai folofola ai o tua, o kuhai no mipa vahe taha walu vesi wanoa. Pea folofola si hova ka elone. Ko e hako ori vai. Ko e mea ki he fonua he i kai teke tofia ai. Pe ko havahe homo inasi. Whakatongai age solo ko no mipa ia. Tala hanga tonu he toi no mipa vai taha walu vesi wanoa kia elone. E si hova kia elone. Hei kai me he hakori vai. Hei kai te ke mau tofia koi maman. O tatonu ke mama pehe ke kau fai whekau. Whakatonga ngai e palpare maa solo. Whenga kau haari vai ke mau tofia e tānaki tofia i mamani. Toi tānaki tofia i langi. Pea e anga fe ke tonu ai whakamoui kakai o whai he haari vai. E anga fe. Ko kau whai whekau tāna koloa lahi taha he ao ni solo. O ke tui ki ai solo. Koi. Hake o ki whai kata aho i o mai. Ko hono moni ia solo. Ko e ahoni, ko e kau tō maari e taha ko e kakai he lotu. Kau lotu. Au peke fukakai whakamoi mahaki. Nau tala ke koloa mamani. Ka koe ko si tala he folofola. Hei kai te ke mau koloa i mamani. He ko tofia ko Sihova. Pea koe kakai ko toa peo nau tauhia Sihova ko nau tū maari e angaia. Aia koe haari vai o tatauia mo e kau whai whekau. Ko e otua mo tonga ko hoki tofia. Sai. Ko e anga ia o e tufa kere, o e mau tofia o kerani. Na e tufa kotoa, pea nau inasi kotoa, a e whanau a Isleri, pea inasi ai mo nau whakamoka puna. I e tufa koloa ko ia. Ko o hoko ia ko nau tofia. Ko tonga. Ko e kere o tonga, na e foakia e tupau uluaki, ma ai otua. Pea koe foi foaki ko ia ko ha foi COVID-19. Ko e otua, pea mo tonga, ko e tofia ia o e tonga. Sai, ka paureva na e foaki a e kere, e tupau uluaki, ki he otua. Pea tā ko e kere o tonga, ko e tofia ia o e otua. Pea ko e tau hiki o tau koloa,
ki tonga e te tau whakaongongo ki he otua. Ko hai he otua I tonga. Ko whē otua I tonga. Ko whē a tisu I tonga. Ko whē lau maari maunio ni tonga. O ku whau mai a e ne whekau I he tui. He koe ne pani ia. Pea koe whaingataa ia ke tauhanga o mimio a e mea koe moi whakatemo kalati I a whanua kua oskou nani te ia moe otua. Hala au pito ia. Pea koe taha ia uirewa e tupau luaki. Koe mau hono vahe osi, hono vahe o kerekere. Vahe a ngahi tofi a ke kau nopere. Vahe tofi a ke kau houeiki. Vahe ke nau tolko tope a kau mau vahenga. Osko ia pea ne vahe mohono inasio e pureanga. Katoa e vahe koe ni o tonga. Vahe ke kau nopere, vahe ke kau houeiki, vahe ke whare e tui, vahe ke pureanga. Koe ngahi mau tofia kotoa e. Pea koe mahu inga ia o e otua pea mo tonga kou tofia. Ai au tala noa kia ia nomi pa, ai whapapau I he tohi nomi pa, koe hari vai hei kai ke mou kau mou tolu ai. Ko ia kotoa pea o ku alu he whai whekau, o tau I mea he otua. Solo koe palpare mai ne kau whai whekau me kau takilo tu he ahoni. Nare. Koe whai whekau, pea ose e ne whai whekau, pea toi alo ngau e paanga. Koe whehui me he poro kalamani. Ka pau koe whai whekau koe. Koe haho ngau e o whai. Ko ho ngau e o whai koe whakamo ui kakai. Pea ko hai o kuke mau wahenga meai. Koe otua. Koe otua o kune o ate koloa. Koe otua o kune o ate paanga. Koe otua o kune o ate moui. Koe otua o kune o ate aeako lere iki o whanau. Ko tau talu ia o ku kehe tau whaunga lotu ho tau tau tangata. Tau haue ua whae wharenga haue. Pea tau hau o haue. Tau whauki mehe whiawhi. O ai ki whai haue ia e ono he whare kalapu. Osi ko ia whauki at ki api. Ko whet haua e taha pe ua o ku ke teu ai. Wholahi aho toi tapu. Kai whai ho whatongia whakataula eki. Whakariwai. Ko hono whawhanga whakalau mario e kakai. Pea koe whoi. Tofia ia tolu o kou tokanga ki ai. Tofia ulua ki ko Isleri. Ko Kenani. Tofa me he whanau ko toa halapeha riwai. Tofia hano wā ko tonga. Tofa he tui I kai whakatau. Sio ko Isleri. Na e tufa. Na kai whakatau a Isleri. Ko Isleri pe mo tonga I mamani. O kui kai ke whakatau ho nau kere kere. He na e tufa pe ai kere kere o Isleri. Pe a tufa pe e tufo uruaki ai kere kere o tonga. Pea koe tofia ia o e tonga. Koe tofia e tonga ko Sihova. Koe otua. Otua mo tonga ko hok tofia. Koe tofia ia o tonga. Pea ngai ngata ai e solo. Koe mau tofia koe tau tala api ke pureanga o e otua. Pake sio ki he mahu inga mo e marie. Ai whakatu o e moto o tonga. Koe otua mo tonga ko hok tofia. Koe tau mau pea ai otua, koe tau tala apia ke pure aga tae kata. Tau hoko rewa koe whanau ki tau tolu ai otua. Ko hono hinga he o tau tala api ki hono tofia. Koe tofia ia koku hinga kia moto. Otua motonga ko tofia. Pea koe tau mau pea ai otua, koe tau tala apia ki hono pure aga. Pea ku tau hongo ki tau tolu koe tofia o e pureanga o e otua. Solo koe sialo loto ni ai whatsame. Hanga e whatsame o mai ai mahu inga. Omi o e mahu inga ko ia o e te hui lave ki fo ilea whaka o si solo he koe tofia.
pia moho e ipu ko e kukoloa. Ko e whahinga ipu ko e nigi. Ko e whailea, ko hoku ina si e tofia, mo inasi o e kuipu a Jehova. O kune puke hoku koloa. Solo, kau ki lave atu ki e uhinga e whailea ko e ipu. Ko e uhinga e whailea ko e ipu, ko e tana ki anga o e lelei ko toa pē. Pea whakangata e lelei, ko e ne whonu pē e ipu o ku tana ki ai ha lelei, ko e gata anga ia hoto inasi. Ko e gata anga ia hoto inasi. Takapau ko hatoko taha ko e ipu lahi. Pea ku mahino lewa o ku ne tana ki e ia ai gahi monu ia o e tofia o ku lahi. Pea ku lave ko e lave ia. O whamaoni ki aia Seremaia vai taha walu ves tolu, aia o pehe lau a Seremaia. Palotita ko Seremaia. Pea kou, na aluhifo ki e whare o e tufunga ipu umea. Pea tā ku whai e ne gawe i he bisini, pea ka mau a ipu, i he nima o e tufunga. A ipu o kune gauhi ia, ko haipkehe. Tala noa ki he otua. Ai o tau mau tofia mei ai. Ko e otua, ko e tokotaha ia i e fu whare ngā aue. O e whare ngahi anga ipu umea. Aia ko koe mo au ko e ipu mau. Ko koe mo au ko e ipu kuo tae aonga. Ka koe mea ai otua o ku whai he ku ta ihono malu o ku ihono ni maha a ipu. Pea koe koloa ko toa pe o whakawhonu e he ipu koe lelei ko toa pe. Ta ki whakatuu ai kata whoki ki e kōsperi. Koe. E he ngau i ketse mani na e tōwhol whola ia sisu o ne pe e tamai. Ka pau koho whina ngā lo ke tolona a ipuni ia te au. Kai kehe, aua nā whai hoku loto, ka e whai pe ho au whina ngā lo. Ko e ipu ko ia, ko koe ia mo au. Ko e ipu ko ia na e whonu i he mala ia, mo e mala. Ka ko e uhinga ia na e kore ia sisu i keta mani ki he tamai. Ko e hao whina ngalo, o ke whina ngalo ke whakahoko ke winu e mala e tangana, me heipu, me heipu mala. Sio, hanga he te walo i he aho whakaosi, o ni liu e ipu tānaki anga, o e koloa mahu inga mo tofia, lelei, o e puranga e o tua, o ne hanga e ia, o mai ai, ai ngā o ave, whaao e ipu ko ia, o ave ia e he te walo. Ko ipu ia koe na e ave koe e Nepkanesa. Mei he orita i siuta. Ave ia ki Papilone, whai e nau pāti, pia nau whakawhonu aine. Mea tatau mo ia na e whai e whelo. Hanga e whelo o whawhonu aine. A ipu ko ia. A ipu koe o tāna ki e lelei a e otua. Hanga rewa nau tolo whakawhonu ai. Ai ngahi wheri haa mo ngahi ulunganga o anga hala i he ipu ko ia. Pea tānei nei ke inu mia e sisu a e ipu mala he kolosi. Katoa, ko uhinga ia a pehe e he vesi. Pehe he vesi ka kune puke hoku koloa. Ko hoku inasi i he tofia mo inasi o eku ipu. He koe whonu koe e kui pū koe hāno lahi, koe lelei ko toa peo kui ai. He koe taimi koe o tau fie mau e mo ui, pia o tau whenga rewa ki haipu wai, ke topono ai e tau fie inua. Pe he taimi o tau mau ai, a ipu wai ko ia, pia o tau ango i nonga, pia o tau ango i mo ui, pia o tau ango i rewa o tau mau e fie maari. Ko e ipu ia o whakawhonu ai koloa ai otua. Aia ko e tofia. Ko e ipu mo e tofia. Ko e o kuna mawinga tatau he pureanga o e otua. A e ipu,
he koe tangata, koe ipu, koe gesi ipu, mone slau o same o himi a moritoni, koe gesi ipu au, he hono ai, ha mea aonga ko fei atu, e te lelei ko toa pe koe foaki, o tala i be ke uhau, mohau, o utuage. Koe uhinga i e mahuinga o ipu, koe tau tou me iai, ai keresi ai otua, o inu, e family siasi, pia moe pure anga, pia moe whonua. Ka veinga, koe otua motonga, ko hong tofia, koe tofia o e tonga koe otua, pia koe uhinga ia solo, hei kai ke koha pure anga, ke pure whakatemo kalatia tonga, ka koe pure anga ke pure whakatui, ka hei kai ke māwae temo kalati ia, whakatohi tap, mei he whonua. Pea koe temo kalati a tonga o temo kalati, kua pau ke tau temo kalati ki tau tolu. Tālu hono malangai me polo kalamani. O mahuinga e puranga whakatui ke kei tui, ai whonua, he koe taipe ia e puranga e otua. Koe puranga e otua o koe puranga ke pure kakai, mai kakai. Koe puranga e otua ke pure ai otua ki hono kakai. Koe otua mea taha. Koe imisi a tonga, mo isleri. Pea koe uhinga ia otua mo tonga. Pea koe tau inasi ia, ko tau tofia ia. Pea ke whakawhonua e lelei koto ape, he koe ge sipu ia ai otua kako tonga. Kako hono pango foki solo kua whonu. Kua whonu e ipu ia i he ngahi, Feri haa, mo anga hala, mo palaku ke i he funga o e whonua. Kua taimi ke huhua, a e ipu, mala koto ape he whonua. Ka e whakawhonu aki a e lelei mo e kelesi, mo e tāpu aki a e o tua mafi. Solo koe mahu inga ia o i ngahi pot fola, ka u whakaosi e taporo kalama aki a e ngahi pot tohi te o atu, kono hinga, koe ngahi pot tohi eni o nauhanga tu o pou a e o tua mo tonga ko tofia. He pelu vai tātā vesi walu. Ko tui, na e talango fua ai a e palahame i hono ui. O ne alu atu pia me i hono whonua. Ki ha potu tene toki mau mo ona tofia. Io, na ne alu atu o i kai tene ilo pe ko e ne alu ki whe. Mahu inga i e tui. Ko e te hapo ki hala o whakangongo ki he tala mea e laumari e ko whe potu e ui ko e ke alu ki ai. Tolo ko e mahu inga ia o e tui ko e hono inga ke tau inasi i he tofia whakalagi i he moui. Ua tui vai ua tā ves tolu o no. Tala noa e o ne pote. I he kore ko e he tui hono tofia. Ko e i he ne gau e vaine. Pea ko e tari eni ai tui. Ko e tari eni a ne pote. A e na iku whakapongi a more ne moui. I he gau e tui whakariaria ko ia. Ko e hapi. I he makatoonga i he tala whono hala. Pea moe tala loi a hono Maria Sisperi. Pea toa i e wholofola ua tui vai ua tāwe tolo no. More ke mabao. Ha aku whoki a hoku tofia o e kungahi kui ki e awhiona. Solo koe mahu inga e tofia he kui kai koha koloa tuku whakaholo pe ai kui. Ka koe koloa ai kui ki e tamai ki e foha ke whakamokapuna. Pea koe mahu inga ia e otua. Koe mahu inga e otua koe Shane tai motu. Mehe te kui na e lotu, hoko atua e te tamai na e lotu, hoko atua i hoto hako na e lotu, wau ke te whanau o nau lotu. Koe tauhia ke tai ngata Shane tai motu o e mau o e tofia. Otua matonga. Koe tofia tonga ko Sihova. Pea ko Sihova pe, ai ulea ki ai a same koula a te vita. Ai hanga e te vita o whakamahino i mai,
hono mahuinga e tofia. Pia i ves whakaus, i potoi whakausiko se nes mai whanoa, ves tata. Pia nae i hoku ni maa e ipu a whelo. Pia au to'o e ngahi kārepi o tatau ia i e ipu a whelo. Pia au age ia i e ipu ki e nima o whelo. Ko e taimi e na ko e na e mahino ai, ai he atu ai kau he pelu. Pia mahino lewa ai kona i, ai ipu ko ia na e tatau ai e kārepi ko ia o e whanau he pelu, he ko e whanau tāpuaki. Tāpuaki e nau mea kai, tāpuaki e vai o nau inu, tāpuaki o nau nofoanga. Pia o ngoi e whelo o ta si. O ngoi e whelo o ki mafa ange. Ai tau kupu hiri ango no pure anga magatonga i he ipu. Uhinga ki ipu ko ia ki a sio sifa. Pia mehene he ko ia ki ispite. Pia koe mahu inga katoa ia o potohi. Mo e kaweinga o tau tua i a honi kono vesi folfola. Ko sabe ho fulma no vesi ma. Ko hoku inasi i e tofi a mo e inasi o e kuipu a siova o kune puke o koloa. Koloa ia e tonga. Ko e koloa e a Isleri. Kono tufa ke nani. Ma e whanau kotoa a Isleri. Kamata mea lupeni, whakaoska siosifa. Ko e koloa e a tonga. Ko e tufa me whare tui, nopere hauegi. Nei kai koe whakatau, tufa. He koe tofia kua oswhai e konanite. He kai te tau toi whakatau tu aua e koloa koia. Pea o tapa ai koloa koia ke na honga lisi ki a kakai muri. Whanau ke lawa nepon me tohi urak tui. O ku tapu ha ke u whakatau ai koloa tu whaholo koia. He koe koloa ia e ngahi kui. Tonga, o ku tapu ha ke mohanga lise kere o Jehova ki e kausiaina. Tapu ha. He koe kere tu whakaholo me ia tupau luaki o au mai ka tau tolo e ahoni. Solo koe kata anga ia o e te pire whalau maari e ahoni e kaweinga mahuinga ko e tatoa mai ai kaweinga koia na e moto aki e tupau luaki. Kai o maa fōki a teli breika i he na whakatau ai ngahi tala ofa e taloni. Pea na fotu ai e moto ko otu amo tonga ko hok tofia. Leso ni sabe o fulma no vesti ma. Ko hoku inasi i e tofia. Mo inasi o e kuipu a Sihova o kuke puke hok koloa. Pea ko Sihova no nabe o kuiai ho tau tofia. Ko e tau feika ko toa ke mau ho tau tofia. Ko tau api he lagi. Pea ko tau whanauangi. Ofa ke tabu e kina ai tonga kotoa pe. Ke mau ho tofi ala. Pea moni lewa ai tala e sabe. Mo hibri koia a montoni. Hota koeri i mua. Kua more hota api i he langi. Whakatau e ia o ne toi ofa aki pai. Neongo na e more hota koloa hota tofia koia meia taua. He ngau e he anga hala. Kai hoka mai a sisu. O ne hanga o wheilau e ne maui. O whakatau ake tofia ko ia. O toi whoaki mai pe ma au mau. Ko hota koloa ia. Ko koloa tauhi suvenia. Me he tau tangata ki he tau tangata. A e tofia mo e ipu. Kua whakafondu ai. Ai lelei ko toa mea Sihova. Ke inasi ai ho family. Ho siasi fondua me mo pureanga. O fatka mo tolu ko toa me kainga. Mo wafe mai i te pire whalau maria e ahoni. O whake tāpua ki mo tolu ke lau fito e mawhai. O lau maria maunioni. O ne hanga vete ange ngai palparema ma ngai whaikatan. So long tau whaamu ke tau au sia whanua merino. Tau whaamu a vito ke tau au sia whanua merino.
Whanua whe whakamore aki. Ha whanua whe kātaki aki. Ha whanua whe whakaapa aki. Te kai ngata i. Kā tau tō kehe he mo uini. Pea ke tau whe whakaapa aki. Aua te tau ataki. Ka tau aki balui. Ai lelei ho tau ngahi kau ngā api. O whātika ki modol ko tape, o whātika mispane. I he polokalama e ahoni. O whātika te koe solo pia mo e polokalama e vipone. Whanawangi ke lau maare maune ni, ke te tāpongi i ki tau dolu. Mo e polokalama e ahoni, kau tatau atu. O whātu. Malapi tō whaiwhikau pe kua malo atu he lawa rei koia. Ai polokalama whawhangu saene ki ahoni. Pe whoki whamalo atu ka mispane. Te pepo ke tiki motol ko te pekainga ko mo mui mai polokalama. Tā te ki tau te hoko atu pe i he pure lulu o wikahau ka mo mea.